Mangkana orèng-orèng sè parlo ka Allah pas èsebbhut al-arif billah. Al-arif billah. Orèng sè kennal ka Allah. Orèng parlo jhâ' kennal. Èpangghi bân orèng arif billah nèka. Napa sè èkaleburi bân Allah? Napa hal-hal sè kèrana abâ' sè parlo ka Allah? Ghânèka malolo. Fokusnya ke situ. Sèngghâ akhèrra orèng ghâpanèka pas parlo ka Allah. San parlo ka Allah menjadi perhatian khusus dari Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka para rabu ucapkan terima kasih dengan cara kita kompak sampak adu'aaghin. Ghi' buru nahlilin, ghuru, ghuru sakalangkong ka beliau. Cuma kita berharap akan ada yang melanjutkan, melanjutkan, melanjutkan. Karena kaulâ bân panjhennengngan ampon paham. Bilâ nèng è bhumè nèka la tadâ' orèng adhâbu, "Allah, Allah, Allah," kiamat. "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi, Allah, Allah, Allah." Ta' kèra dhâddhi kiamat. Sampè' è bhumè rè tadâ' orèng mator, "Allah, Allah, Allah."